Aquí está Julio también. Con dos manos está más fácil ya. Ahí está. Con dos manos. Ahí está. Bien. Aquí le puedo emparejar después. Voy a probar otras sierras después. Ahorita por lo pronto está bien así. Bueno, es el segundo día, amigos, y aquí estoy reparando el techo del refugio, ya que las hojas pues se marchitan, ¿verdad? Entonces hay que reparar agujeros que están por ahí. Yo creo que la próxima vez que venga voy a traerme un tarp, un poncho, y lo voy a reparar de diferente manera. En este caso estaba yo tratando aquí de simular esa noche en la cual esa pareja murió allá en el Popocatépetl, en el bosque. Entonces ahorita ya es el siguiente día. Ellos fácilmente pudiesen haber hecho un refugio si hubiesen traído el equipo y hubiesen pasado la noche sin ninguna complicaciones, o probablemente, obviamente, con alguna incomodidad. Pero ya ahorita a estas horas hubiesen encontrado los albergues, ¿verdad? De hecho, los encontraron cerca de las cabañas, de los albergues. Al día siguiente no estaban muy lejos. Entonces ahorita lo que voy a hacer es que voy a reparar aquí lo mejor que pueda el techo, y luego probablemente las paredes, o mañana hago eso también. Y ahorita más tarde les enseño el reflector que acabo de hacer. Sin necesidad de gastar cerillos. ¿Qué traes ahí, Gulet? No, sin necesidad de gastar cerillos. Aquí nomás se le va buscando las bracitas que quedan y se le sopla y ahorita agarran, fíjese. Vamos a ver. Agarra. Vamos a descargarle más. Hay un tubito que venden, lo voy a comprar, como una manguerita, para no tener que acercar la cara y que le salpiquen a uno las brasas. Hay un tubito especial para eso, lo voy a comprar, está muy suave y tiene más enfoque, o sea, tiene más, se concentra más el oxígeno en el aire. También con un sombrero se le puede dar aquí, ¿verdad? Muchas cosas, no más con el sombrero. A ver, vamos a ver. Si dejo ahí las van a agarrar ahorita con tiempo, pero mira cómo está meando. Ahorita agarra solito, pero quiero
agárrate en el aire. Ya tardó mucho esto. Que agarra, pero ya tardó mucho. ¿Cómo ves, Bullet? Oh, no. Paciencia y perseverancia, ¿verdad, Bullet? Ahí está, ahora sí. Listo, ahora le ponemos acá, de estas acá, y luego acá tenemos un montón. Muy bien. Bullet, ¿dónde andabas, Bullet? ¿Dónde andabas, Bulletín? Amigos, miren, estoy haciendo aquí el reflector. Quería hacer una aclaración muy importante. Miren, ahorita si se fijan, aquí de este lado hay troncos que no están alineados, y aquí también. Ahorita acabo de cortar ¿verdad? Y en una cuestión de supervivencia no es necesario alinearlos todos, cortarlos y parejitos, ¿verdad? ¿Por qué? Porque vamos a gastar más calorías y número dos, hay más riesgo de que nos cortemos, de que tengamos un accidente. Entonces, ahorita lo voy a hacer, voy a emparejar lo menos que se pueda, pues nada más por efectos del video. La verdad no estoy en una cuestión de supervivencia ahorita, ¿verdad? Puedo quemar más calorías de las necesarias, entonces nada más quería hacer esa aclaración. ¿Dónde andabas, sí? ¿Dónde andabas? Muy bien.